Sasampun Peraturan Gubernur Bali Nomor 97 warsa 2018, indik nes kawéntenan lelu plastik kamedalang, kantos mangkin kakantenang durung sida kamargiang olih samian krama, utamanyané ring genah pasar. Gubernur Bali Wayan Koster mapangapti majeng para pedagang, taler para pangusaha mangda nénten nganggén bungkus plastik ring usahaipun. Kaaptiang, pedagang mangda taler ngélingang para pembeli antuk makta bungkus plastik sané ramah lingkungan utawi makta bungkus belanjan soang-soang. Yéning pamargin punika sida mamargi becik, majanten sampun sida manutin Peraturan Gubernur Bali Nomor 97 warsa 2018, indik nes lulu plastik, antuk nuju Bali bebas lulu plastik. Dané ngwewehin pacang digelis nedunang OPD, kasarengin antuk para pecalang miwah lembaga tiosan, sakadi pengelola pasar, antuk nyelehin pamargin kahanan pasar mangda nénten nganggén bungkus plastik. Kantos mangkin kakantenang akéh pasar sané durung manut ring kawéntenan pergub indik bebas lulu plastik inucap. Pengelola pasar, agar di pasar itu juga tertib pedagangnya. Saya lihat itu kemarin saya lewat di Sesetan, di mana itu ya? Sesetan ya? Sesetan, Sesetan. Mau ke bandara itu tas kresek warna merah dipakai bungkus-bungkus banten segala macam itu masih banyak sekali. Gitu. Jadi itu saya kira harus ditertibkan. Berarti ditertibkan itu kan ada sanksi seperti itu atau gimana? Ya janganlah, ya dilarang aja dia, disadarkan aja. Karena pergub ini nggak ada sanksinya. Ya, harus menyadarkan saja. Malarapan pamargin sinarengan samian stakeholder punika, majanten ring kawéntenan pasar, utamanyané Pulo Bali, prasida ngamanggihin bebas bungkus plastik, sané mawasana becik majeng palemahan. Ratna miwah Ngurah Wira.